Piter cakuat pakhatnak thuhmaihruai. Piter cakuat a pakhatnak hi Asia Minor saklam ram hmunkip ah a ṭhekdarhmi Pathian hrilmi pawl ti ih a kawhmi pawl hnenih kuatmi ca a si. Hi cakuat ih a tumtah bikmi cu an zumnak ruangah hremnak le harnak a tuartu pawl thapeknak dingah a si. Cangantu in himi thu a sim tikah Jesuh Khrih ih thihnak, thawhsalnak le a tiam ciami a ratsalnak ding Thuthang ṭha thu tla in ruahsannak a neihternak thu a sim. Curuangah hi bangtuk harsatnak pawl tla cu an zumnak kha a ngaingai a si maw ti hniksaknak a si ti thei in Jesuh Khrih a lang ni ah ṭuanman an co ding thu ruahsannak an ṭulzia khal a sim. Harsatnak caan ih thapeknak lawng si loin cangantu pa hin Khrih ta an sinak langter dingin an nun theinak dingah a forh fawn. Thutlangpi thuhram thoknak bung 1 cang 1 le cang 2 Pathian rundamnak thu a simsal. Bung 1 cang 3 in cang 12. Nun thianghlimnak nei ding forhnak bung 1 cang 13 in bung 2 cang 10. Harsat tuar lai ih Khristian pawl ṭuanvo bung 2 cang 11 ihsin bung 4 cang 19. Khristian pawl ih tangdornak le ṭuannak bung 5 cang 1 in cang 11. Thunetnak bung 5 cang 12 in cang 14.